Pande nami. Gabe. Alani manortor nami do pariban maen nami tuson. Asa siap-siap hita ba. Baen ma bagas nami. Oke. ni rohangku, las ni rohanami, di las ni rohanami on ro do hami patupahonon dengke na mokmok, indahan na las di atas ni pinggan pasu. Antong ma hamu angka boru, angka namboru, manganhon na boi dipatupa hami indahan las roha. Lumobi ma di helanami dohot borunami, di pengantin baru, las rohanami amang hela dohot boru, di ulaonmu di bagasan sadari on. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami indahan na las, las ma roha ni badamu, nang tondi hela dohot borunami. Sude ma di hamu angka borunami, dohononnami ma songon hata ni situatua: Tingki ma na tinopa, godang ma siampudan. Molo pe otik indahan na las, dengke na mokmok na boi tarpasahat hami, antong Amanta Debata ma di hita na manggohi pasupasu. Emma tutu. Hupasahat hami ma tu raja ni hulahulanami. Anggo au, ompung muli au. Jadi dison tingki simunjurunjur, mangujurhon anak ma on, mangujur boru tu joloan ni ari on, donganmu gabe saur matua. Wah, raja ni hulahula, raja ni parhorot ni dengkemuna. Songon nidok ni parhorot. Sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu saur matua. Las ma roha manjalo dengke simunjurunjur on. Mauliate ma, horas ma hita on, jalo nang botima. Emma tutu. Hupasahat hami ma tu hulahulanami. Silakan. Mauliate ma nang hita saluhutna. Di ho bere dohot di ho boru. Di ari na uli, di ari na denggan on, nunga manjalo pasupasu parhorasan na denggan hamuna. Sai joreng Tuhanta i ma di hita naposomu i. Di siala ni i bere dohot boru, ro do hami dison, tulangmu. I ma pasahathon indahan na las dohot dengke na ganjang, dengke na mokmok, dengke siuliuli. Las ma badanmuna, las ma tondimuna mamanganhon on. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Mokmok ma hamuna mamanganhon dengke na pinasahatnami, i ma tulangmuna. Sai udut ma hamuna tu dolok tu toruan, mangalului ngolungolumuna sian sadari on sahat tu ari na mangihut. Asa dohononnami ma panggohina songon nidokkon na malua. Asa tu hamu, tu berengku dohot tu borunami, las ma rohamuna, Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Salam. Di hamu amangborunami, panoropi ni dengke nangkaning tu ise bata. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula, amangboru, mulai sian hulahula na poso sahat tu hulahula na matua. Molo tung pe las tongtong hami songon ulun dengke hamu rajanami, las ma rohamu ate. godang dongan tabo Debata, bicara asi dohonon ni rohana, atau tong ma aek do pasu do pake aruni, ima dongan sadari on, ima bicara pesta unjuk, manang pesta pamasu-masu anak dohot parumaen nami. Mauliate ma di hamu, ruas ni hurianta, na di Sungai Lurus, beserta anak pendeta. Holan hata mauliate ma, na godang pasahat hami mauliate tu. Tarlumobi ma di huria HKBP Sialambuan, Sialambuan. Terkenal do bulan na salpu. Disi do anakhon dohot parumaenhon manjalo partimpuan na badia. Las ro rohamu, uberu roha ni amanta Baptis Pangkal ro, las roha. Marria-ria nang tondi nami. Alani, ndang tarbalos nami amang inang sian HKBP Desa Sagantaji dohot HKBP Sungai Lurus. Anggiat ma Amanta Tuhan Jahowa mambaloshon angka na uli na denggan na binahen tu hami. Nunga tung hami di hata ni Tuhan i na pasahat hami. Jadi molo tung hurang hata mauliate pe, asa na mempersimpel waktu di tengah, huang ni tong hami ma tong songon sidua na pinasahat muna. Hata songon i ma bentuk na torop ro ma amang inang manjalo las. Songon i do tingkingku, tong cepat-cepat. Ndang bisa lolos. Dohot boru nami, beremu, dohot borumu, mangunduhon tu balaga ni Debata, di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon i. Dahahang doli. Jadi. Sisada tangiang ma antong hita tu joloan ni ari on. Dapot ma di ianakhonta i dohot borunta i sahata saoloan. Pasu-pasu na sian Debata nang jinalona marhite naposo ni Debata di bagasan sadari on. Anggiat ma tong tutu tu joloan ni ari on saroha sahata nasida di na bentuk keluarga na imbaru i. Alani ma, dahahang doli, nunga be hujalo hami sinamot ni borunta i. Ima sinamot ni beremuna i. Nunga be hujalo hami. Dahahang doli, molo pe songon on na boi pasahat hami, las ma rohanta, sisada tangiang ma hita dahahang doli. Adong hata ni natuatua na mandok, molo hamu di jolo hamu na di jolo hamu di jolo hamu ma. Dahahang doli, asi ma roha ni Amanta Debata, asa hami ma pagabe tu muna di jolo, ari hita pagabe. Ala olo do hita na dahahang doli marsipaolo-oloan. Olo sinamot ni borunta i, sisada boru ma hita dahahang doli. Hata ni situatua dohonon nami, sibingkut ma sidongka, golang-golang pangalahon na otik. Na boi tapasahat hami, anggi doli muna, sidora, las ma roha, anggi doli manjalo. Sai Amanta Debata ma tong manggohi. Pasahat. Tu inanta do pasahat, anggo mata. Jalo memang. Apa itu? Ada apa? Apa itu? Oh, bocah, bocah. Iya. Mundur maju, mundur maju, mundur maju. Atau kita salah. Ima tutu rohanta. Las ma tutu rohanta. Ima di naung jalo, di naung jalo hamuna sinamot ni borunta i sian raja ni amangborunta. Ro ma tutu hamuna mandapothon hami, dahahang doli muna, ima tulang ni helamuna. Ima tutu rohanta. Di siala ni ampara sidoli. Mulai di bagasan sadari on, di naung sisada ulaon ma hita, molo adong ulaon ni bere nami on, i ma helamuna dohot boruta on. I do tutu. Molo pe hami di jolo, hamu ma di pudinami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Asa dohonon ma di tariman sinamot na nijanomuna tu hami tulang ni helamuna, asa harirang ma tutu rohanta. Dolok ma tu baruya. Horas ma hami. Anggo nimuna na manjalo sinamot sian hamuna parasiulinami, sai marlipat ganda ma di hamuna na mangalean. Asa dohonon ma songon hata ni na matua. Asa bulung na martangkup bulung simarlasuna. Nunga dijalo hami tutu marangkup sian hamu parasiulinami. Toho ma tutu. Dohonon nami ma hata pamasumasuon. Jadi di ho bere. Hata ni na matua do na mandok. Ho tingki na dao i, hot do tong margulang-gulang. Boru ni ise pe dalan ho bere, tong do hot i boru ni tulang. Jadi di borungku, di ho boru, molo di pangintubu, boru Sinurat do ho. Alai molo di hami pangintubu, boru Sinaga do ho. Di siala ni i boru, molo adong di angka hahurangan, di angka kesalahan ni bere nami on, unang tung parjolo ho laho mangalualu tu marga Sinurat da boru. Tu tonga ni bagas nami ho ro marga Sinaga, hami ma bapam dison. Jala ho pe bere, sai ulaon on hatop ma boan boru nami on tu jabu ni tulangmu. Asa ditanda, asa tangkas ditanda boru nami on bapana. Na bere da. Jadi songon i ma tong di hamuna amangboru nami marga Siregar. Tarlumobi ma di lae nami dohot iboto nami. Nunga las rohamuna be lae, nunga las rohamuna ito. Nunga taruli be nipimuna. Nunga be marparumaen hamuna. Nunga be marhela hamuna. Di siala ni i, ndang ala ni gogonta i lae, sude i ala ni gogo ni Tuhan i do i. Pasupasu ni Tuhan i do i. Di siala ni i, asa dohonon ma tu laengku dohot ibotongku, asa andor hadungka ma hamboan ni boru. Andor hatingki hamboan ni boru. Rengge sarumatua ma laengku dohot ibotongku, laho mangiringiring bohongku, sahat ma i tu marnini, sahat ma i tu na marnono. Jadi molo tu berengku dohot tu borungku, asa dohonon ma songon hata ni natua-tua. Asa bintang ma na riris, tombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamu na riris, boru pe di torop, donganmuna ma i sahat tu sarumatua. Sai ma di sarumatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do Sinatua, saluhutna ma i tarimaroro. Asa na sahat-sahat ni solu ma tu bortian, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat pe dipasahat hamuna tu hami, songon dipasahat hamuna tu hami tutu parangkup. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Pasahat hami ma tu hamu parsiulinami. bersama tuan guru. Molo dison ma pe amangboru, na boi tapasahat hami, anak situa-tua do mandokkon, molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu amangboru, sai hata ma amangboru. Situa-tua do mandokkon, andor hagigi, andor hagigi. Hengkeng saur matua ma amangborungku. Sahat, sahat. Ima sidohonon nami, hupasahat hami ma songon ulos pansamot tu amangboru, las ma roha ni amangboru. Sudah boti ma. Parmusi nami. Pasahat ma tu amangboru nami. Baen undangan ma. Parmusi. Pos ni roha nami on ma taruhon, boha amang, tongka ulaon, ulaon las ni roha, tongka ulaon. Dumoni di hamuna, angka boru nami, silehon dohot silehon, suang songon i nang di hami, sinuan, angka boru nami. Laho mangulahon ulaon, ulaon na patupa, atau kalau ada di roha, apa khususnya ya, Ulaon sada di las ni rohanta, tong disangkut Debata ma i di hita, luhut di hamuna boru nami. Asa hata ni situatua, sidohonon nami, asa ani ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma amporon nami tu ari, tong hami masipaolo-oloan. Luhut pasahat hami ulos on, leleng ma hamu mangolu, saur ma sahat tu na panggabean, saur ma sahat tu na horas-horas. Baik, musik. Aha rencanamuna di bulan nari on, sajalo hamuna, asa sahat hami ro sian keluarga besar, sian sebagian, sahat ulos tongka, hormat, ganjang ma umur. Jadi, songon i, bereng ma sian las ni roha nami, na dohot hata las ni roha di ulaonmuna sadari on. Amang parmusik nami, na pasahathon ulos ma hami tu hela nami dohot boru nami. Ganjang ma musik. Thank you. Satu, dua, tes. Selamat bahagia ya, Kak. Aku yang nomor 2. Kalau begitu maka orang kata adik kamu. Selamat tinggal di kosong kami. Makasih ya, Kak. Aku ini jadi sebagai itu. Tes, tes. Ini bahagia juga. Selamat bahagia. Kalau dia marah, bilang aja kalau aku nggak apa-apa ya, Kak. Iya, Kak. Terima kasih udah sayang kami. Semoga keluarga Kakak jadi keluarga yang besar kami. Semoga Tuhan Yesus berkati nomor Kakak, diberi keturunan secepatnya. Maaf, aku ini orang yang susah untuk dijelaskan, tapi aku minta kamu jaga ya. Udah lama kami nggak dapat kasih sayang Bapak. Jangan Abang rusak ya, Bang. Jadi, Kak, di sini kami adik-adikmu ada yang kami kasih samamu, memang nggak seberapa. Tapi ikhlaslah menerimanya. Itik ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Atik pe so sadia, sai godang ma pinarpasna. Ala sahuta songon i. Amang, jala hurasa adong 2 taon ate. Punguanmuna erat ate. Jadi, ini sebenarnya au mandok ho, heto-heto na boi. 2 taon, jadi hurasa adong ma hamuna naung mardongan, manang na gabe saroha ate. Jadi pos do rohangku di ho da, jasa ma do hudok ho. Sanga dia na bau baru da, jasa ma do hudok. Dihophop ho do nion paribangon on, boru nami. Hophop ni unang tanggung. Ingkon parjuangkon hophopmu di na marrumah tangga da angka. Las roha nami on, las roha ni bapa sude keluarga. Cuma las ni roha do mandarini rumah tangga, tujuan ni do da, amanta, amanta da. Songon i ma amang boru. Holan na tung masih holan nami tu boru. Burju. Burju. Molo kadang burju, ndang adong berarti na hurang. On do holan i do siparsingkoronmu di bagas roha. Molo nunga burju, ndang adong be na hurang sian. Berarti artina burju, marsimatua tarlobi, ya. Marsuang tarlobi. Sude ma annon, on ma singkanan ma baoa, ya. Jadi ingkon pos do roha ni simatua na gabe ho donganna mangkaringkothon na ringkot di ulaon. So holan na burju do dua, ya. Las roha nami, ina boru hasian mangkaringkot sian naung salpu i, antong las roha nami sahat tu tingki na ro da. Adong hata ni situatua tutu na mandokkon. Asa tubu nang hariara di horas na mangihut. Tu joloan ni ari on, tubu ma di hamu nang anak na marsangap dohot boru na martua. Asa i sipamasumasa parlindungan ni angka na mokmok. Debata ma tong siloan tua, horas ma hamu tong gabe diparorot. Asa hamu na martangka ma na tubu di topi ni tapian. Tung tu dia hamu hela dohot bolonku mangalangka, sai tusi ma tong dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonmuna di bagasan sadari on, i ma huhilangkon hami, leleng ma roha mangolu, saut ma sahat tu panggabean. Olo, parmusik nami, asa hupasahat hami ulos. Itu na pertama. Jadi songon hata ni olopolopku, aduh, hita gabe songon on, maranak hamu jadi marboru pe. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat tu pasahat, dijalo hamu pasupasu partugason sian bagas joro Tuhanta, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat parhorasan. Di sonari.